Hello. Oh, yaruili thāda thālāk einala thāda apologize sāga, ishiwui khayā shingilāk kahaiya ishi chief guest lila. Irumina kongda thālāk hāngda kei thiupe ka imde. Lala, lala, ungsam ki hi. Ashi competition pa hila. Emotion mana da, ashina first kari, ashina first kari jipa hi. Chivan rātunguna lala samtheiri jipa hi. Hi practice pa hila ara te u dana. Aja atung chungpa hila, ta convenience la ung hadam kine, phung phala ung dam ne, chivan la, ta, ne zungwa, main samira. Atha ayala ungda khalei, rungda khalei tongda tungmila, ashi valedictory program hi haphudra ye. Ta irumi sāna yala open sālada. Yala ta, aphilung yi ojā kahāne. Ashi competition hi thālaga chum sāmi sālo. Yala samtheng ye sālaga, sarim phala samtheng lo, sa, kaji hāngke le. Chieina ara, ishiwui valedictory program hi haphok vai sāuse. Khayā shingilāk kahaiya ithum katongawui ramwui khayā, ramwui image leiya, Ringam Lunglo. Hello, check. Okay. Okay, hello. Hello, hello. Check, check. Hello, check, check, hello. Okay, sorry for technical problem. Machine side da teomeikha sāshoikahaine. Oh, ningshinaye, ringphānaye. Aja iramli thāda, yurwui, Tangkhul level li, yur level li haklāk eina ithum nganuilakha awo sore, sore da aming shāchinge. Kha ali personally va mathālāk eina kazam sāmane kha, aja ithumwui highest level li, yur level li, Southern Command li iramnao, ramvunao da athumna khayā khuiphunglaga, ramwui image, ramwui khayā, athumna khaveili khuiphunglāk dalei kho. Ramvunao kaji chi awo sore, sore kajina kathei samphangne kaji hi iva malemlāk eina, langsholāk eina hāngngaiye. Ishi, aja, ishi valedictory chief guest li. Chieina, thank you so much for coming. Ishiwui ojā sore, ajawui chief guest li. Chieina ningshinaire, aruiwui na kharā atamli ishiwui kateonao khikhali inconvenience leire chi, sorry for inconvenience, regret that. Ara ishiwui valedictory program hi thāda tākhavai sāse, ishiwui welcome address and presentation. Arui valedictory wui hi ishiwui Yarra Kasak 2024 wui convener, Khuira Samuel Lunglo, retired headmaster, convener na atam khuimiranu. Ringphālāk kahaiya 2024 wui ramva khuirikvawui Yarra Kashak, aja khanaowa valedictory program hili chief guest sāmikhavai, ithumwui khayā shingailāk kahaiya Brigadier Soringam, Southern Command, GPRN. Chief guest akha sāmikhavai ali khangasan chitharan, ana mathān thuthu paina, ningtonglāk eina mayākhami chivang rimeikapta yarui katongawui mathun eina, aja yarashakda khalei katongawui mathun eina, nali ringkaphāwui salam midalei. Ithumwui lungli hikathā phanit hili, local akhawui phanitli, khuirik wunda hikathā yarkashak hila haklāk haiya program akhana da khuiya. Aja yarkashak hili iram katonga yaron ngalāla, ava avāla katonga zangdalei, ma, phasāli maringkaphā khani akha mazangmanei, ayarli zatda khalei Imphal base, Ukhrul base mazangkhararla leipapamei. Kha thālala, shim hili, ram hili leida khalei 90% va aja yarkashak hili zangdalei. Chieina ringphāya, ithumwui lungli hikathā khayākalāk haiya akhava, ithumwui shipaiwui shong jiakha, Brigadier kaji hi India government wui shipaila pai, aja Naga Army wui shipaila pai, shipai kajiwuili Brigadier kaji hi khayākalāk haiya, ngapham haklāk haiya, kala mina khayāshingilāk haiya otpam akhana. Hikathā ithumwui alungli hithāda ninghaklāk eina ngarumkhami vang, kachangkhat ringphādalei, yarui katonga mathun eina nali ringkaphāwui welcome sādalei kaji hi hāngkhangaina. Ara, ithumwui khayāshinghi Chief Guest, Brigadier Soringam, mi kachungkhana theida leira, mi kachungkhanala matheisāmara, a hi ramli pāksāda maungmana, unglala matheimana, khaungla matheimana, zatkahaila matheimana awui shongza hi khipānakhala matheirarmana. Ala ithumwui phanit phanao akha kasālila, a hi ina katheili eina tangda mathāda mazanglāk kaji thāi. Ram hiwui phanit phanao kasāli, hithāda ngarumlaga kazang hi mathāda i matheimana. Chieina yarui katongali azak chitheingaiya. Ojā Soringamna, Brigadier Ojā Soringamna mangā shong kharā milu, nali introduce sāke, shikha milu. Hello. Ringphāya. Awui apreiva hi iram maningthuda mi kachungkha matheimada leira. Ashi hi Ukhrulli pamhaoda iramli pangda mathāmana, preikhar hi thāda phanit phanaoli mathāda maungzangmana. Chivang eina, Madam Ashimlila yaruili azak chitheingaiya, mangāli shikha milu. Nawui azak hi iramnao kachungkha matheiranga. Ukhrullila pai, Imphallila pai, samphangkha ngahānkhavai, na stage li kha milu. Akhana, ithumwui donors, aya achonthang donors bingli teomeikha ringphāya da introduce sālaga, makazang, arui hi, Mr. Arthur Kasar, Mr. Arthur Kasarna hili leikha, mangāli shikha milu, thāda nawui azak chi donor akha sāya kaji hi, yaruili chitheikhangaina, nana hili leikha, mangā shong kharā milu. Okay. Athang hili huna kathei chieina, ali welcome kasāna, asham atam leisākha chithālila atam khuiluisa. Arui atam hi eina katang sāuke, ningshihaira. Hello. Irum mi muina serious na sāda video ka kalemne. Ishi convener la mathālāk eina enjoy sāmira. Aram ishi chief guest speech pa chiva. Arui competition ya yangkhuilu ana rānaora. Kha arui hi preparation sāmahungda leiwo, ngarān mahungda leiwo. Chieina aruiva for just 5, 10 minutes social gathering sāsāsei. Yo, yarui yo. Arui traditional attire competition hi, athangwui ngashun ngahānkahaiwui sequence, chiwui serial number athishurda zatmilu. Chieina serial number 1 eina 2 na ready sāmahungda lei. Arui hi thāda speech nala kaphapat yongchang sāda leiya chieina. Yaruinala otherwise makhuilu, boring masāmilu. Thāda ishi chief guest lila mathālāk eina thāda sāshilākra jida athum hi sakchangda tamla sāda leina. Mamaishing samrada. Chieina arui hi. Okay. Mister Theva Malai! Theva! Come on, please. Nawui laa khangalā sāsa cho. Athumwui preparation, just minute mati phangāli dressing. Come on, ladies and gentlemen, a big applause for Theva! Cho, ningshihaira. Arui preparation sāmahungda leiakha, shikha introduce sāmida laa sāmihaolu. Stage li, stage, stage. Thank you so much. Thank you so much. Ma, laava kasāva sāngai kathāla i guitar masingthemna wo. Chieina, khavāva chi, ala zangda inila sāra. Check. Cho, yarui, iva ila sākta akhamang leiya, iwui sākta akhamang chi thāda iya sāchingra. Iwui laawui title wui na, Khatveizola Guinum Dem yang, chilākna. Cho, hongok zara ji. One, two, go. Guiva khatveizola Guinum Dem, niveizola Guinum Dem, gumde gaya anup lole. Happy, hening shangin hening gadi zoi. Guiva khatveizola Guinum Dem, aniveizola Guinum Dem, gumde gaya anup lole. Happy, hening shangin hening gadi zoi. Lanu, lanu milboide. Lanu ne mil vang kamil poi. Koi vakai zola koi num dem, ani ve zola koi num dem, kumde kaya anup lole. Happy, hening shangin hening kati zoi. Lanu kizu lanumlu, lanu nana hi. Kolpa hungvelo. Koi vakat ve zola koi num dem, ani ve zola koi num dem, kumde kaya anup lole. Happy, hening shangin hening kati zoi. Happy, na zinu khazo zu nei teyu. Okay, okay, okay. So, thank you, thank you so much, Atheiva. A big applause for Atheiva. Ningshire. Arui sāka, hi sāka, hi ara chungmamān thai thāla, reject sāmamān tak leine. Items kachungkha leilei kha, arui ishi competition tāura. China arui traditional attire competition, serial number 1 li atam midalei, ara atam chi khuimihaolu. Chiwui thili ithum break li sākapai leila, social gathering la sākapaiwui. Thāda ithum sāmamānra kaji hi aruili. Boring masāsa, entertainment kachungkha leidalei. Serial number 1 li atam midalei. Okay, okay. Oh, judges bing chi hili pamser. Sorry, sorry. Judges bingna arui thāda seat kha khuimihaolu, front li pamserlei. Marks pava tang ina thāda yangra khai chi. Your presentation, your appearance, your performance, katonga chi athum judges bingna phaptākhaine. Chiwui athishurda athum yanghaomara. Chieina ara serial number 1, traditional number shili. Atungli makāluike. Arui director na atam khami vang ningshiye. Arui ishiwui traditional attires hi hithāda yangmire. Traditional attires hi yesterday, today, tomorrow kachine. Chieina ara kathā khala jiakha ithumwui, nathumwui creative kasā tarākha sāye, chili ithumna yangre. Chieina ara kathā khala jiakha, shanvai, chonvai, yang, sari, kongnang kapei, hikathā hi yangra. Nathumwui shanvai, chonvai kapei chi yangra. Chieina arui kathā khala jiakha, kashan kachon hili tarākha semshokda lei, kathar kathar yang. Chieina ithumna chili yangra. Laga ithumwui arui shanvai, chonvai hi, wui hila khararchan leiserna, hi ngavaipai, hi mangavaipaimana, hithai kachamna hithāda sanga, shanaona hi sanga, yaronnaona hithāda sanga. Tarākha thāda khararchanla leipapamma, sangkapaila leipapamma. Chikathāwui, chilila, thāda ishiwuili churches bingna katheila zangsāra, iva hi chang hiliva mathāda matheimana kha churches khararnaobing zangda lei, athumnala yangmira, chieina presentation yang, athumna sangda khalei, ngavaida khalei, chili kathāda ngavaida lei, kathāda sangzatda lei, chāda sangda lei ka, chikathā yangmira, laga, ara parade, zatung zatkhavā chi, chili pheikhan, pangkhan, yang chalak eina kazat, yang ningai nawui mood chi, thāda mathālak eina kazat, ningai holak eina kazat, hi tarākha sāya. Chieina arui athang inala akha thāda hānghaoga, kajiya athang hili fashion show athang sāhaira. Fashion show sākahaili thāda yanglaga, kateokha mapenkhana zang jila, thāda mamashungkhana, kajiya kathākhala jiakha, rap dance, rap song, sorry, rap song runo, thāda laa khongkaphalaga, sākaphalaga, ningshimri kahai ithumwui traditional dress eina shok, thāda basket nao kathā, shopkai kathā phunglaga, mapakta thā jila yang, kachangkhatta athang chipa chi hāngngai jina kha director na malai kahaina, achāva athang hāngmihaoga, laga chiwui athishurda group group na arrange mathālak eina sālaga, prepare sālaga rāranu kajina. Kha malaihaola, chieina ara nathumna music chi, chiwui athishurdala yangmilu, nathumwui traditional attire athishurda. Nathum saikorali ningshilak haira. Mahaimei sāranu. Serial number 1. Serial number 1, akhi maleithura, serial number 2, Chingshotang. Hello. Hiva competition ko. Chieina judges bingna kha sakta yangmilu. Arui hi serious sālāk kahai khikhanei. Tang katongwui competition nei chieina. Athumna atam kayākha mathāla shichinda lei. Music chi kathāla kayākha mathāla khongda khalei chiva chi. Hi judges bingna minus point or plus point kateonao yangmilu chiva hāngngai. Athumwui punctuality, athumwui timing kathā chi yang. Maningakha yaruili teolāka interrupt sāya, chieina thāda. Kayākha mathāda perform sākhala kaji tangpali plus point khamilu. Arui shokda khaleina Aya, Ayali Tangkhul ngashan hithāda zatsai kajiwui kachithei kasāna. Arui shokra da khaleina, arui ajawui khanuithot Tangkhul ngashanna zatnada khalei ajawui atam kachithei kasāna. Arui shokra da khalei hina, akhama Tangkhul ngashanli thāda zatsālapai kaji, kachithei kasāna. Khararchan hāngda ashi akharla white lei je. Pen pen shokhaida akhar makapi akhar white leida. Okay. Anyway, ara serial number hi at manangthura hi ara masāpaimara, hi competition na. Chieina ara sequence, chi zathora, ara serial number 2, Simongtangli atam mida lei. Please take your stage, Simongtang. 3, 3, 3, sorry. Simongtang, serial number 3. Machi ngu machi changse ika khiyo de tamu ku sāda ke. Okay, serial number 1, RKL, come on. Music, please. Ramva Katamnao Long, RKL. Athum serial number 1 li shika manangthura da. Ashina excuse boy da, arui hi serial number 1 RKL li mida lei. Next, serial number 3, Simongtangna ready sāmihaolu, ningshilākra. With music. Shokrada khalei hina aya, yesterday. Ina aja today. Ina akhama, yesterday. Ina akhama, tomorrow. Next, serial number 3, Shimhontang. Khongyaonao thāda mathā kachang e. Kharar khaninali ngachān kapam. Shokrada khalei hina Sā Khareng. Meisum tanta kaka supmangasam. Hekmaheiri tarali nali ngachān kapamna imik kawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Nali ngachān kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Phangazat leishat masina. Khangasam mavai riri phan. Ining kameo kasā machingrirar. Chuishon shon khamit mavai. Nali ngachān kapamna imik kawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Nali ngachān kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi Shokrada khalei hina do Ma Kharung. Nali leishiyada. Kachāngchāngli thāda mathing kachang e. Khipāli yarsāmi haisāni do. Wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachang naliva. Nali ngachān kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Nali ngachān kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Tarali nali ngachān kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do nali leishiyada. Nali ngachān kapamna imik Kakathumali shokrada khalei hina Khare Changkhor Khamangwui hunger strike na. Eina phongshoksi do nali leishiyada. Phangazat leishat ma Khangasina, khangasāmavai, riri phan, ining kameo kasā machingrira. Chuishon shon, khamit mavai, nali ngashan kapamna imik kawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada, nali ngashan kapamna imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada. Kachāngchāngli thāda mathing kachānge, khipāli yarsāmi haisāni do, wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachāng Khamateli shokrada khalei hina tara katā. Naliva. Nali ngashan kapamna imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada, nali ngashan kapamna imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada. Khongyaonao thāda mathā kachānge, kharar khani nali ngachān kapam, meisum tanta kaka supmangasām. Hekmaheiri tarāli, nali ngashan kapamna imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada, nali Kaphangāli shokrada khalei hina Kharechang Thingkaphāwui kachitheina. Imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada. Phangazat leishat masina, khangasāmavai, riri phan, ining kameo kasā machingrira. Chuishon shon, khamit mavai, nali ngashan kapamna imik ngawiye, khi tui eina phongshokshi do, nali leishiyada, Iwui tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Kachangchangli thāda mathing kachanga. Khipāli yarsāmi haisāni do. Wunrum khangai katang mavailākla. Kathukali shokrada khalei hina khare kachāng lui khavā hāngkachitheina. Naliva. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Khongyaonao thāda mathā kachanga. Kharar khani nali ngachān kapam. Meisum tanta kaka sukmangasam. Hekmaheiri tarāli. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Phangazat leishat masina. Khangasam mavai riri phan. Ining kamyo. Kashinili shokrada khalei hina ngalā shakkazā kachitheina. Chuishon shon khamit mavai. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Kachangchangli thāda mathing kachanga. Khipāli yarsāmi haisāni do. Wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachang naliva. Kachishatali shokrada khalei hina meisum kapam hāngkachitheina. Nali ngashan kapamna. Khongyaonao thāda mathā kachang e. Kharar khanuinali ngachān kapam, meisum tanta kaka sukmangasam. Hekmaheiri tarāli, nali ngachān kapamna imik kawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada, nali ngachān kapamna imik ngawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Phangazat leishat masina, khangasam mavai riri phan, ining kameo kasā machingrira. Chuishon shon khamit mavai, nali ngachān kapamna imik kawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada, nali ngachān kapamna imik ngawi e. Naowa sāda shokrāda khalei hina Ma Machi Kasing hāngkachitheina. Nali leishiyada. Kachāngchāngli thāda mathing kachang e. Khipāli yarsāmi haisāni do, wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachang naliva. Nali ngachān kapamna imik ngawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada, nali ngachān kapamna imik ngawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Nali ngachān kapamna imik ngawi e. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Next, serial number 4, Ngayaidang. Khongyaonao thāda mathā kachang e. Kharar do, nali leishiyada, nali ngashan kapamna imik ngawiye. Khi tui eina phongshoksi do, nali leishiyada. Phangazat leishat masina, khangasam mavai riri phan. Ara Ngayaitangna first li shokki chi, khare awo ayi kachāngwui dress chi hina kaji hi yaruili shokchitheimira. Hina awo ayiwui dress na kaji hi Ngayaitangna yaruili kachithei kasāna. Matailāk eina awo ayiwui khuisam hi hithāda zatsai kaji yaruili chitheida lei. Ilungnao, rānlo, rānlo, lumlaosa, lumlaosa. O changkhong pilava. Ayisho, rānlo, zanglo, peichak sāsa, sāusa. O changkhong pilava. Nazakmai, kongyaonao thānaya, thānaya. Nasāri, yongying khuikhameina, nasāri. O changkhong pilava. O kaphung pilava. Na pupo, na pupo. Ara atam huihaokida kateoneo shimeida khuikhavai khangarān sāsāngarokse. Awo ayi atamli silent rātap tunge kaji shoktheilāk haine. Ara atam chi kha huihaokida atam kateo tamida shichinrokse. Shokrāda khaleina aruirui atamwui dress yaruili chitheimida lei. Arui shokrāda khalei paina naoda, khanaowa atamli hithāda zatsāra kajiwui. Tomorrow liva Tangkhulwui dress chi hithāda zatsāra kaji yaruili katheinei. Next, serial number 5, Ngashandang. Wanyaomike, khi wanlo, kapai awonne. Arui shokda khalei hina Yesterday. Shokrāda khalei hina aja today. Arui hina tomorrow, akhama. Arui hina tomorrow, akhama. number 6, Kachuiphung. Hello. Yarui participant katonga miyapāng kaphā misānei. Athum katongana ringphālāk eina practice sālaga sākahainei, perform sākahainei. Da yarui katonga enjoy sāhaira, ringphāhaira. Arui request chungmeira, i kayāngla mashokpaithura, inala, inala, inala da. Da chiva chiva, aram yangnaosei. Kha ishiwui program hi atam kakhuihaira. Chieina, ara program athishurda taosei. Laga ishi thāla kupsangkhavaiwui program sangvaosei. Aruiwui competition chi, traditional attire chi chili kupsang katang sāhaira. Kha, athang, ayāwui acting play, choreography, dance competition wui first position mina display sāra kaji chi. Chiva chi atam makhaleiwui vang cancel sāhaira. Kha, arui traditional wui mang yanglaga tanghaoki kaji chi. Thāda hanshai phālāklaga thāda champut makazang thaora. Chieina, arui acting play. Arui Meiteiwui acting pa chi, chi sāra, chi sālaga ishiwui chief guest na, awui atam khuihaora, awui speech chi khuilaga phonda ishiwui prize distribution chi atam rāhaora, laga vote of thanks chi ishiwui secretary na milaga ishi flag dehoist ayāli shoklaga sāra. Program chi sāla sākhavai sāsei, chieina, ara, ayāwui acting play li first position khuipa chi, ngayai tapa china, ashiwui atam chi khuimiranu, chiwui thili ishiwui chief guest na atam khuihaora, ngayai tapa pāng pānglāk eina kaphā misei, welcome sākhui ningsāda. Hello? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯂꯣꯠꯄꯒꯦ? ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯔꯥ? ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯒꯦꯔꯥ? By God, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ? ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯥꯈꯨꯅꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ꯫ Hello. Yarui katommilu. Let's give a big voice for this group. Ngaitang. Ai, akshi, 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 akshi. Arui chi by mistake le. Arui hina last items na, hina speech rāra, program kupsanghaora. Akshi bang, akshi bang. Hello? Kanano? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯂꯣꯠꯄꯒꯦ? ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯔꯥ? ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯒꯦꯔꯥ? By God, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ? ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯥꯈꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ꯫ ꯔꯒꯥꯏꯔꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯩ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯖ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯗꯦ꯫ Come on, baby. ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ, ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ, ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦ, ꯅꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯈꯨꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ, ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯏ, ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ SI ꯀꯥꯃꯩ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ SI ꯀꯥꯃꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯥꯇꯣꯟꯅꯤ, ꯐꯥꯔꯒ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ, ꯎꯅꯔꯨꯕ, ꯈꯪꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯪꯊꯔꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯪꯊꯔꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ, ꯎꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯆꯥꯛꯀꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯦ, ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯍꯜꯂꯦ, ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯦ, ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯤ, ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯆꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯌꯧꯔꯕꯁꯨ, ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯅꯦꯠꯂꯕꯁꯨ, ꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ꯫ ungda. Hello. Yarui apāng kakapet chi malumana. Come on, akshi. Thunderclap, thunderclap. Lumlaolāk eina haophoklaga tālasei. Lumlaolāk eina ngathāngsei. Aruila program hi thāda vātfuiya. Ishiwui flag dehoist sāra. Chi marāchaoranglaga, achiwui ngahānkāwui result li kahāngmihaoga. Dance wui chi kapāshina first khuimara. Dance wui, dance. Any guess? Aya, come on, excite. Dance sāmina ya, dance ringphāmina sei. First prize goes to Chingshotang. Second prize. Second. Ngayaitang. Third prize, Shimangtang. Okay. Ara last competition, aja yarui kasākwui last competition, ithumna total sāsālaga, aruiwui items wui khuipa hina deciding factor sāki kaji. Hili khuipa hina first champion overall tāki kajipa hi. Khipāshina first khuimara? Khipāshi? Come on, shout! Ai, maringphāmeida kavao nasei. Khipāshi khuimara? Third prize goes to Chingshotang. Third ko, third ko, third prize goes to Chingshotang. Second prize. Second prize, Ngayaitang. Traditional attire wui first position goes to Ngashantang. Come on, a thunderclap for every participants. Okay, ringphānaire, ningshire, ringphālāk eina haophoklaga, ringphālāk eina ithum items katongali interest lāk eina, ningsālāk eina, mathālāk eina interest khuilaga sākahai chivang ringphāya, ningshiya. Ara ishiwui program hi matang matang kusangvai sāhaosei. Ara ma overall champion khipāshina khui, best discipline hi khipāshina khui kajipa chi last li thāda hāngminaora, ishiwui total tally sāmahungda lei. Ara chi sāmangda leilaga, achiwui 2024 year kasākwui khayāshi ngailāk kahaiya iram hili ithumna ameila horan, awola horan, o, aja mathemda ojāla horan, ithumwui Ojā Sorengam Lunglo, Brigadier, Southern Command GPR na ishiwui valedictory wui chief guest hi ringphālāk eina sālaga, amamnila apreivala ngasurāda lei, yarui katongna ringphāya, ali ringphā eina welcome sākhuida lei, aruiwui valedictory wui speech hi ishiwui khayāshi ngailāk kahaiya amei Ojā Soreli atam mida lei, Ojāna kashika nawui atam chi khuimilu, ningshinara. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ithumwui khayāshi khangaiya convener, kala kana ja. Hello. Shanli. Iwui khayāshi khangaiya yarwui convener, kala co-convener, Kala langmeida ithumwui khayāshi khangaiya awunga, langmeida ithumwui hangvanaobing, kala iwui avāvabing, iwui awo ngarābing, ayi ngarābing, iwui amei ngarā, achon ngarā, icharva ngarā, ikato ngarā, inao ngarā, iwui ari ngarā, nathum saikorali aja ishiwui yaruiwui ringkaphā, kakubi ringkaphā salam midalei. Ringphāna haira. Ramnaowui, ramnaobingna sāda khalei hi ina yangkhuilaga, awo ayibingna ngasanghai khami hi ramvanaobing hina mathālāk eina sāda lei kaji hi ina shānkhuida lei. Kha ina aja hili hāngkhangai vana, ithum kathā khangazannaobinglila, iramnaona, yurwui akhavāna da ithumbingli shitsanglaga hithāda ngahot khami hi ringphālāka. Ayungli, soreili shitsang maningmana. Hi kachangkhat yurli leikashina kaji hi ina sākhi sāngaiya. Aja ishiwui life hi yanglaga, ithumwui ngasotnaobing tarākhanala ili telephone la sāya. Kachangkhat naram hiva hithā phungla da, iram hithā sāda lei chieina ringkaphā salam tarākhala midalei. Chieina yurnala nathumli ram hili mamalailākmara da ina hāngngaiya. Ajakum hili ina ramwui khamathā chi ina ngayaowa. Lambui hiva yurwui kahāngna lāka. Election rālala, church wui aponglala, ishi ramvava khokkha sākho kaji eina, ram khangateibingna ithumwuili zashilāk eina phaningsā chi, aja chuilāk eina khangkaira kho, kala otsak eina aja chitheilāk haira kaji ina hāngngai. Chieina ajawui hili ina atamla maleithukida, tuila tarākhala mamatuika. Kaikhava tui hila shāhairara. Kha ina example akha ina hāngngai. Awo akha hi ram kahaka khaleiya awo akha hi okthuisai ji. Awui ram hi ngaikok haida, khikhala maleithuda ana machut kaji eina, iwui hiya yao homphung sāra. Yao keira da ana yao kakei eina, yaolo tarākha mayāsanga. Chitharanli ana makharar akha leihaowa. Summer season hili kazing rohaiakha yao chila makharar, masi phanhaiakha athumli safe makasā, kala chihān sāhaiakha yao chili safe masāmada ana hiva ram ngaikok kahai ram hi athei shirai. Thingrong lingsangra da ana thingrong lingsanglaga pamsai. Chieina yurwui shipai akha hi vālaga vāsamphangi ji. Awona khi sākhala kaji eina, ya, inao, iwui ram hi ngaikok haida athei shirai kha lingsangda khaleina, kala thingrong plantation kha sāda khaleina. Chieina nao china, phālāka, awo, nawui hi mathālāka da ana hāngshoka. Chieina nao china hānga, shipaiva china, awo, ili tara kha mimanglu. I kathaila thaihaira. Chieina, o, rālu da. Awo china tarala mimanga, zatla mizāya, zangsak haowa. After 5 years wui a hi hankung chitharan chili, ana lingsang kahaiya thingrong chi mili chuimeilaga awonla wonhairasai ji. Chieina mathang mathang eina ana lingsang kahai thingrong china athei matheilaga, pudalaga chili thingnā raha, wonshira chi tarākha rālaga sāyu vāyu, vānao ana makathei, sāyu ana makathei chila rālaga, chili rāngasāmkhui. Kala mapuva chila athei pu katā chi khuishailaga awui yao chili mishai. Chithāda Sailemlāk eina a chi ngalei chi ana semkhuihaowa da khararchan chila ngalei. Chieina iramwui ava avābingli ina hāngkhangai va, nao hi nana semki kajina. Ojābingna semki kaji maningmana. Nana nao chili mashungda tammihaiakha, ojābingwui mangālila manguilākmara. Yaruili vālala manguilākmara. A chi khamashunga nao akha ngasāra. Ava avābingna nao chili line chi mashunglāk eina zatlu, inao. Khanungli mayangunglu, nawui langkon chi tekra kho kaji eina, nao china mashunglāk eina zatki kajina. Chieina ithumwui haokaphok hi ava avāna. Chieina ava avā hi mathālāk eina ithumwui naongarābingli shichinshungra. Naongarā hi ithumwui generation, next generation wui lanna. Sinā lupā lanna malokhui kapai hi naona. Chieina nao hi semsa jiakha ava avāwuili lei. Avā hi na chotphalungra, na ot mathāda sāphalungra, na business mathāda sāphalungra. Vānao, vākho vārang hi ava china ara pharhailaga pumhaiakha, avāna rālaga awui apam chi, khamong chi sākhammihaowa. Anao eina ava chi ripta angachang kashok chitharanli avāna khamong sākhaimilaga, ashi family chi akha sālaga mathālāk eina athum ringrumma. Chithāda sāda iramwui avāngarābing hi ina nathumli request sāngai. Ithumwui avabing hi singailāk eina officer da lei kho, avāngarābing. Ajakum 2024 hiliva ithum mashungmeida zatsei, line chili zatsei. Avā china nguihaiakha ithumwui ot katongkha chi, family katongkha chi shoikahaina. Sorry. Okta chungna saida. Akhro thengluihaira. Excuse sāmilu. Chieina avāngarābing hi, main part hi avāna. Business la sālu, luila vālu. Nana ot chi sātheiakha, na hi independence samphanghaina, na freedom samphanghaina. Nana Modi wui ration kg 5 samphang chi na freedom la? Hi nguikahai de. Hi nali mina lokhuikahai de. Nana lui vālaga, i luiwui mā chi zāda lei. Iwui identity chi ngākda lei. Awo ayina ngasanghai khami chi aja ishina sāda khalei chi yanglaga, ina ringkaphā hi ithumwui Varivarana ringkaphāna. Ithumna nathumwuili khikhala masāmira sālala, ithumwui Varivara leida lei. Nana chukkhamaja chi target sālaga Vareli seihā sālu da ina hāngngai. Ila Lambuinaona. Lambuinao sālala i Lambuili mailemlāk eina maokthuikāmana. Marānao sālaga chamlāk eina okathuiya shimkhurna. Chivang eina ithumna nathumli apologize sāda lei. Nathum khararnaobingli, ngasotnaobingli, ina nguikahai tarākha leisāra, pheomilu. Achālakha avā khara Muivahna Philippine-li kapam atam chitharanli koktui rākhongi ji. Ya, koktui na, namangla? Na iramwui Shonrangwui koktui jila, da ngahānki ji ko. Ana khangahān thāda, thingnā putālaga kashon chitharanli, masi kaphan chitharanli, sorry, ila Lambuili phaningung ko. I Lambuina, yurwui akhava sāla zatsālala, nongmei singla zatsālala, kachingro hai, zatthai hai, kum chi, timing season chi ngacheihaiakha ithumla, chili nathumli phaningungshong ko. Nathumwui zatmai arui theida khalei hi, thāda ithum phaningungshonga. Chieina, Aruila i okthuida khalei hi nathumwui seihā sākhamina okthuida khaleina da i shānkhuiya. Aruiwui future hila vāfare. Varena khamong somikha aruila vāfare. Chieina nathumna seihā kasāli mamalaimilu da ina hila hāngngaida leiya. Lambuinaobing okpaimeiranu, layāmeiranu kaji ina hāngkhangaina, kupnali. Ara, thāda kuphaira da khamsaina shokhai hi khangachā maningmana. Chieina, ina iwui Lambuinao Sorei, Brigadier Sorei hi rāhaira kajiwui pāngnānao chi, ishiwui convener li kateonao mige, ana hi shongkāmiranu. Ningshihaira. Arui, iva Lambui sālala, ina ili pharākasangwui tangwui amingla matheimako. Iva Vareshi tangda aruila shāda leiko. Kha kachui tangda hāngi jiko. Chieina tang phangāwui chairman bingna rāmilu, kala youth wui chairman la rālaga, iwui chamai sāda, kateoteonao thāda, ina present sāngai rāmiserlu. Ada, rākhi rātranu se. Kachuiphung, Singwon tang, Chingso tang, Ngayai tang, Ngashan tang, RK Basi, Ravu Katamnao Longbing, cho chi rāmilu. Yaruina excuse sāmilu, ramli kasāng kampamda iramwui chithā, mathālāk eina matheithu china, ina tang katongwui chairman na, atam mazangla, kha kāmilu cho, laga, awui eina, ningshi chi kha ngarānkhuimilu. Kachuiphung! Simon tang, Ngashan tang, Chingso tang, RKL, Chingso tang, tang phangā kala RKL tharuk hila, awui ningshi chi kha khuimilu. Ngayai tang. RKL kala RKL Ngayai tang. RKL, RKL. Chieina iwui speech hi hina katang sāuke. 2024 Ramva Yarra Kasakli competition sākahai items bingwui result hi ithumna avava items avavali position khuikahai result hi nganāngarumsa. Hiwui prize distribution hi ithumwui khayāshi khangayiya khararnao Avā Kharar Stephen li distribute sākhavai botlei. First items, choreography. Third, RKL. RKL. Oh, item sākhui first, second, third. Choreography. First item is choreography. First is Shimhon Tang. Second, Ngayai Tang. Third, RKL. Choreography. Overall win ka. Ma, result hāngmi fuka, akshida, please. Thāda items katongwui first, second, third, first, second hāngchitheiuke. Lungchanla. Distribution rānaose. Lungchanla, Zingso Tang first, Shimhon Tang second, Ngayai Tang third. Debate, Ngayai Tang first, Shimhon Tang second, Ngashang Tang third. Jokes, Zingso Tang first, Shimhon Tang second, Ngayai Tang third. Acting play, Ngayai Tang first, RKL second, Shimhon Tang third. Skit, Ngashang Tang first, Zingso Tang second, RKL third. Joke quiz, Kachuiphung first, Ngashang Tang second, hili second kathum leidalei. RKL second, Ngayai Tang second, Zingso Tang third. Fashion show, Ngayai Tang first, Ngashang Tang second, Zingso Tang third. Group dance, Zingso Tang first, Ngayai Tang second, Shimhon Tang third. Hoksā kasai, Shimhon Tang first, Ngayai Tang second, Ngashang Tang third. Traditional attire, Ngashang Tang first, Ngayai Tang second, Zingso Tang third. Overall hi, Ngayai Tang first, Zingso Tang second, Shimhon Tang third. Arui overall chi akshida hāngmilu. Yarui tena, tena lumlao masi ya. Laga prize chi kakhuiuse. Overall first Ngayai Tang first, Zingso Tang second, Shimhon Tang third. Hello. Arui result haira, atam mazangluila prize hi yaokhavai sāuse. Chieina prize hi, third prize eina haophok haose. Third prize hi arui ithumwui khayāshi khangayi Ojā Adar, Ojā Stephen li hi hand over sāmikhavai request sādalei. Ojāna zingrāda kharāmida third prize hi hand over sāmiranu. Third, choreography, RKL. Lungchanla Ngayai Tang. Oh, third prize. RKL. RKL maleila. RKL. Lungchanla Ngayai Tang. Debate, Ngashang Tang third. Tang Tangwui chairman na kakhuimilu hi third prize khuikahaiwui items wui third prize wui yaoda khaleine. Debate, Ngashang Tang third. Every items third position wui prize yaoda khaleine. Jokes, Ngayai Tang third. Ngayai Tang. Acting play, Shimhon Tang third. Shimhon Tang. Every items third khuikahaiwui prize yaoda khalei. Next is second yaora. Next wui first wui haora, thāda sāda khalei. Shimhontang. Skit RKL third. Skit RKL third. Jokes Kuichi Chingsotang third. Fashion show Chingsotang third. Group dance Shimhontang third. Oh, Shimhontang. Shimhontang group dance. Hoksā Kashai, Ngashangtang third. Traditional attire, Chingsotang third. Ara second. Ngayaitang second. Kayo. Ngayaitang ki khet ai re. Ngayaitang. Okay. Miss Nadia. Ningshire, ningshire. Ojāli ningshire. Ishiwui competition wui third prize samphanghai kato, items katongali third khuikahai chi ishiwui khayāshingi ara. Ara second prize distribution sākhavai, ithumwui khayāshi khangayi awungali ngahotlei. Second choreography Ngayaitang third. Second. Choreography. Choreography, Ngayaitang second. Lungzanla Shimhontang second. Debate, Shimhontang second. Debate, Shimhontang second. Jokes, Shimhontang second. Acting play, RKL second. Skit, Chingsotang second. Joke quiz, Ngayaitang second, RKL second, Ngashangtang second. Fashion show, Ngashangtang second. Fashion show, Ngasangtang second. Group dance, Ngayaitang second. Hoksā, Ngayaitang second. Traditional attire, Ngayaitang second. First prize wui vang ishi chief guest na kha kamlo. Come on, ladies and gentlemen, a big applause. First position kyole apāng ya ka kaobala. Come on, apāng kha pian lai. First position. You first go first. Choreography, Shimhontang first. Choreography, Shimhontang, first position. Kamilo, atam changlo. Lungchanla, Zingsotang first. Lungchantang, Zingsotang. Debate, Ngayaitang first. Cho, ka, ko. Envelope kachungna kha check sālu. Jokes, Zingsotang first. Jokes, Zingsotang first, okay. Acting play, Ngayaitang first. Acting play, Ngayaitang first. Oh, Elijah, hila kaphangā shiko. Yarui envelope chi thāda sālu. Envelope phangā da kho. Skit, Ngashangtang first. Joke quiz, Kachuiphung first. Fashion show, Ngayaitang first. Phew. Group dance, Zingsotang first. Hoksā, Shimhontang first. Hoksā kasai, Shimhontang first position. Shimhontang. Traditional attire, Ngashangtang first. Traditional attires, Ngashangtang first position. Ara overall wui hi Ngayaitang first. Overall la? Okay, overall position, aja competition, overall hi Ngayaitang khuire, apāng pāngli premiere yare. Competition katonga overall champion goes to Ngayaitang. Second, Zingsotang. Oh, thank you, thank you so much, thank you so much. Ishi chief guest li, excuse me. Arui overall li first, second, third maleiluimane. First mang khuijine. Achon thangwui eina hi announce sākahaine. Chi arui the first, second chi kapi shokhai sāhaoda, secretary na chi kapi shok sāhaida pāshokhaine. Chi yaruina phap ngida makhuimilu. ithum rilāk eina hi program li set sākahaina, overall li akhamang khuira da. Hili, ara chithatkahai akha, best discipline, Vashing Khuimrao, best discipline hiwui leira jina. Best discipline hi ithumna rāra yanglaga, RKL, Shimhontang, Chingsotang, kathum hi ngapai jino. Kathum hi khangapaili ithum officer bingna yangserlaga. Chingsotang hi ot kasā katongali kala hiwui gathering akha akha atam chālāk eina rai. Chivang ningshi, ringphai. Chimang chi. Atam chāda kharā chimang chi. RKL jiakha asam hi kuphailaga machine katonga hi ashina kupsangmi jina. Kala ashina pongshokmira, thāda ya yangsangmira katonga ashina yangsangmi. Kha hili matailāk eina, Shimhontang. Shimhontangna best discipline taida. Maram, haokaphokwui eina hili ashina yarui katongali sheba sāmida khalei, kala chief guest li, kala khumi shima kharā katongali ashina sheba sāmilaga serve sāmida lei, kala ashina hall hi thuinamlāk eina leikasā hi shim ashina phummi, seat arrange sāmi katong hi ashina sāi. Ala aja khumili phākazā mikazāla ashina chungmeikapta mizāda lei. Kala shimchunla ashina mathālāk eina sāmida operator bingla ringphālāk eina pida sāda lei. Da katong yangvālaga, ajawui best discipline hi, Shimhontangna khuira, chieina Shimhontangwui chairman na kashi rāmiranu. Best discipline wui rupees 2000. Come on, Shimhontang, mi maleila. Yo, Shimhontang, come on, mi na sai. One, two, three. Hoi, hoi, hoi. Hili akha, donors wui ngachaili chonthang chithatkahai akha zangkahaina. Aja ithumwui phanit hiwui, yer kashak hiwui, arui ithumwui mangāli haida khalei sound system hi, ithumwui khayāshing hi Ojā Alex Sayai. Awuina. Awui hi shichinki da mayālaga ana shichinhaolu, aman makhuimara. Yo. Chieina awui 3 days wui aman hi athumwui khangachaina hire sākha 7500 na. 3 days wui hi 7500 hi ana khalemana aja ithum yer kashak hili ana chikatmi kahaina kaji yaruili declare sāna. Chieina Ojā Alex hi khipākhala kaji azak matheimida leira. Chieina Ojā Alex na hili kashi kaingra yaruili introduce sāuki. Ningshinaira. Ningshinaira. Cho, cho. Oh, khayāshi miya, ram hiwui wunga, awungnaobing, kala khararnao saikora, kala matailāk eina aja valedictory wui chief guest sāmida khalei Sir Soringam Lunglu, kala awui apreiva, kachungkha ningshiya. Vote of thanks matuiki kaji hi i khalatta kateokha ngacheeya. Kha thālala iwui kathei matui kashap chi matuikhavai sāga. Ithumna yar shakse da haokaphok hili ila committee akha masāla tangwui representative sāda chān khangazek ungkazang kasāna. Kha chili ishiwui achonthang ishi convener na hāngula, ishili, ishi rēlāk eina convener eina co-convener hi kapanghai kasāna. Kha ishiwui co-convener pa hi mawon sāthuihaida, chithang chi ili appoint sālaga chithang eina ot hi haokaphokna. Ithumna ot hi sāmamanlaga, thākha chief guest hi kathāda phāsi khala kajina. Ishina machuk machuklaga aja ishina, ishi yurwui akhava sāmida khalei khani hili, thākha ramnaona anili tukhaosa da ini, ishi yar hina tukhui kahai kasāna, chiwuivang sir khanili ithum hina ningshiya kaji hi maningla khangatei hāngkhavai maleimana kha, naniwui ministry li, nanina sāvākida khalei hili, Varivarāwui sokhami chi atam kachida makhavāta ngasāranu kaji hi sir eina madam lila hāngchiphunda lei. Kakhaneli ishi hi fund hi maleisālākthukida ishi hi donors la kachungkha phāya. Kha donors kaphā hilila ramnao hili atam hikathā phanit phanao rāhaiakha atam kachida ishi donors phāchinga, athumla kapenla penhairara. Kha penhaisālala ramnao hina aja ishi yar kasakwui hiyākha mahoda sākahai athumna live telecast yanglaga kachungkha ringphāda leira. Athumna donor sāmikahai chi, athei matheihaira kaji athumna shānkhuida leira. Athum donors katongalila ningshihaira kaji hi ningshi tui sāda makhang masāpaithuda kahāngna. Kala aja ishi donors wui eina samkaphang amount na rupees 58,000 hi donors wui eina ishi yearly income sāda athumna donor sākhamina. Chieina kakathumali ishiwui tangwui chairman, ishi convener khanili, committee sāda ot sāngarumda khalei tang saikorawui chairman bingli ringkaphā ningshi phongshokda lei. Aja year hiyākha ringphāda mayonda khalei hi convener eina ina hithāda sākashapwui pangshap maleimana kha, atam kachida ithumna kaho tharan, thāda ngachonngailāk eina yang pangshap ngachonserlaga khararnao manga kha, thāda ithumli katom thilāk eina katom khamiwui vang hithāda mayon kashapna kaji hi ishiwui committee sāmida khalei tangwui chairman, secretary bingli kachungkha ningshiya. Kala tangnao kachivalila cooperation leilāk eina committee wui mavākashung kachungkha leisālala, nathumna katom milaga hithāda ringphā khangasak, mapung phā khangasak hi tangwui member saikorana katom khamiwui vangna kajila yarui saikorali ningshimiluishitda lei. Kakathum, khamatiya sāda ishiwui aja year kasak hili ringphā ngasakda khalei director khani. Director khani hina atam kachida committee bing marālala anina arui RKL wui naoshinaobingli hokhuilaga mic, sound system katonga hi athumna sāmida khaleina. Chiwui vang director khani hilila ningshihaira kaji hi maningla tui khangatei maleimana. Varivarana aniwui sokhami ngasāranu kaji hi, anili sokhami ngasāranu kaji hi ishi committee wui side eina kahāng kasāna. Arui thāda yaruili matharmi kapai khaleiwui vang eina tharmiki jina kha, arui ishi valedictory wui chiva, arui phei mahungda lei, kha arui ishi yar kasak hili, inaugural wui chief guest na, ithumli leishilāk eina, lan eina ngachonmi kahai hi rupees 1,20,000 hi ishi yar hili inaugural wui chief guest na ishili khamina. Kala ishi valedictory wui hiva arui ishila katotna haida phei mahungda lei chieina thāda ishi machuk mamānki. Oh. Yo. Oh. Ishi valedictory wui chief guest, Sir Sorey nala ishi yar hili katongailāk eina ramlila mapamna, awui duty herhailaga, awui ningyāng katongmang maningla, lan einala, yar kasak hili iwui sharukna da anala ringphālāk eina, rupees 20,000 hi chikatmida lei. Awui vangla pāng akhashi kaphemiso. Aja hi kachangkhatva account la kha chitheimingaiya kha, ishila program hi singmamān chieina ishila maramna kha, ishiwui yarli ungzang kahai hi 1,20,000 plus 20,000, 1,40,000 plus donors wui eina 58,000 hi ngarumserlaga 1,98,000 hi aja donors eina chief guest wui eina samkaphangna. Kala arui ishi expenditure kathā hiva, ishila makhotrangthuida, yarui saikorali atam kazā Sunday akhali ngasopamsa kaji hi hānglaga katang ngangsāuka ningshire. Yaruina pheomilu. Aruiwui prize khayao chili, ithumwui arui katota sākhuihaoda, ithumwui slip of pen, yong, teokha zangngaire. Chieina arui athangwui lungchan laa, third prize khayao chili, Ngayaitang da shokhai chi Ngashantangna. Chi thāda ithum office bearer wuili, slip of pen, yong. Chi yaruina pheomilu, chi chi pokhangaina. Chieina Ngashantang pasina lungchan laawui third prize chi kharā khuimiranu. Lungchan laa, please. Okay. Ningshina haira, yarui katonga. Thāda dina, hili, sākhui kalang hi, total sānganā, envelope li, prize, arui ngaman daga, chiwui eina thāda inconvenience yang, yaruili thāda, organize sālāk eina matheithura kachi, ngalāngda, program chi kupsang khavaiwui, arui nang khavaiwui sāda, teomeikhala yonkahaina, da chi ishin arui competition items la chu, first, second, third, first, second, third, first, second, third hi, ngam thāda maintain sā chi, teomeikha thāda khayonna shokkahaina da mikum shomilu, oh, ithumwui khayon chi ithumwui accept sāi. Oh, chieina naire, arui ishi ngaire. Yarui mashomifulo, chief guest li ringngasaksa. Chief guest li ringngasaksa. Chief guest li ringngasaksa. Stephen na, seihā sāmilaga ithum khokkha sāda, hithāda ngathānkhavai sāsa, chieina arui ishi valedictory chief guest, Ithumwui khayāshi ngilāk kahai ishi Ojā Sorei, ana flag hi khangtāmiranu. Ara ithumwui flag hi khangtāra, chief guest na. Ara seihā sālaga ishiwui flag hi ishiwui kavitali mikāranu laga kupsanghaosa, blim la ya. So, ishiwui chief guest na kavitali miholo laga Ojā Fan na seihā sālaga kupsanghaosa. Reikhamataiya Proho Varivara, ithumli leikashi lukhamashan ringkaphā atam akha Proho Varivarana khuirāmida, ram ngalei hili okthuida khaleiya yaron ngalā, prei gahar, ithum saikorali Proho Varivarana ithumli ringkaphāwui, khamathānwui, khamanāwui, lumshilaowui Prohona ithumli khuirāmida, ithum ringphālāk haira. Varivarana ithumli ringphā khangasakna kaji hi ithum mi kachungkhana, ithum saikorana Proholi masot kachikatna. Zimiksho kathum thang, ya Varivara nawui lukhamashan chi hithāla moda, ithum kachivana phaningkhuida lei, shānkhuida lei. Proho ithumli ringphā khangasaka chi Varivarana lāka. Jishu Khristana ithumli ngatangkhami chiwui ringkaphā chi ithumli samphang ngasakda leiya. Chiwui vang eina, O Varivara, nawui ming mayāmeiranu, nawui mingda rimataimeikapranu. Ram ngaleili okthuida lei chivana Proholi khorumchingranu, Varivarali ngachida ithum okthuika. Ithumwui khamanā, ithumwui laa kasā, otsak saikora hi mikumowui tekhamatei maningmana. Varivarawui awor chi mikumoli khamina. Ithumna chi kasā chi nawui ming tekmatei khavai kasā kho. Ithumwui chukkhamaja, ithumwui achei arei, ithumwui ningphaning saikora hi Proho nali ngachida, ram ngalei hili leida khaleiya ithum saikorana nawui vang okthui khavai ithumli khalumashanmilu. Hiwui program eina, ya Varivara, nana lumashanmida, ngazanlāk eina okthui kasā ram ngalei hili yurwui akhava shokngasakta, irar khanina haokaphokwui masowo, kakupwui masowo sāda, yurli akhava sāngasakta okthui khangasak, ya Varivara, nali masot chikatda leida. Prohona hakkhamida. Chiwui vang eina nawui rao khani hina yurwui vang, ava ngalei vang otram ngathada lei kho. He Davidwui Varivara, nawui rao khanili nana mayonmilu, nana chāngvei sāmilu. Mashunwui raimi, mashunwui kathāna sāngasakmilu. Kala kashi hapnao saikorawui eina Proho nawui pāngli na nganingkhammilu kaji hi shimli pamda khaleiya ngarao ithum saikorana nawui rao akhava khaniwui vang aja zimiksho hili ringphānahaida Proho nali seihā sāda kapona. Ningshila mararmana, ramwui ngalei phākashoka, ringkaphā ramli okthui khangasaka, leihā khamathāli ngayailaga okthui khangasaka Varivara, nawui ming chili narao ithum saikorana okthuida leilakha masot chikat chingkei. Yarashak hi eina Proholi masot kachikat kho, lumashanmilu, sākahai saikora nawui rao saikorali somilu. Manglāwui mirin, okathui mirinla phākhamei, chuikhamei mirinli khangkāmilu. Prohowui otram ngathāda okthuingaiya, ningshila mararmana. Ara program saikora hi nganingkākahaiya philan khuishok haira, atam kuphaira. Ara narao ithum saikorana, ya Varivara tangkhamang aya hili ichichāwui shimli latungra. Nawui manglāna ithumli kachivali mayonmilu. Khipālikhala hapkakhano, kala kashi mashokngasakmilu. Ishāvāwui ming singda shunkahaiya tarung hi Jishu Khristana nganingmida shunkahai thāda Proho nana ithumli nganingmilu. Jishuna ithumwui mirinli, kha hiwui mirinli nganingshing eina nganingmida Proholi yangkāda ithum okthuika, nana somilu. Ara ithum mi kachivana ichichāwui shimli hanunghaora. Prohowui manglā china ithum saikorali mayonmida khamahaiya phanit phanao, yarashak ngasāmilu, nana thānmilu da. Khani makamda khamang kaja, ithumwui vangna thimalo khamiya, Varivarawui naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. So, 2022 December now say.